give me a kiss to build a dream on. Cześć moi drodzy i dzisiaj ponownie witam Was z Redutów. A jak mam taki mocny makijaż i ewidentnie coś jest inaczej niż zwykle, to znaczy, że jest jakaś ciekawa akcja. I rzeczywiście dzisiaj, 13 maja 2023 roku, będziemy mieli tutaj u nas w Redutowach w ramach Nocy Muzeów grę terenową pod tytułem W cieniu Charloty. Charlotta jest oczywiście za mną, to jest hałda przeogromna, taka nasza piramida Cheopsa. No i mimo, że nie trzeba się było przebierać, no to my się oczywiście z Bartkiem postanowiliśmy tak czy inaczej przebrać, bo jest to gra postapokaliptyczna, a jesteśmy ogromnymi fanami tego klimatu. No i może bardziej ja Bartka zmusiłam do tego, nie wiem. No i idziemy się bawić. Piotrek? Tak. Czy ja zmusiłam Bartka, żeby się przebrał? I to bronią. I za bronią. Uwaga! Zostaliście wybrani, żeby ocalić świat. Mija właśnie 30 lat, odkąd cofnęliśmy się przez apokalipsę do czasów średniowiecznych. Dobrze, jesteście potrzebni do tego, żeby znaleźć i przynieść nam plany genialnego wynalazku, który neutralizuje promieniowanie alfa, beta i gamma. Dzięki nim będziemy mogli wprowadzić życie w strefach zakażonych. Your lips for just a moment, and my imagination will make that moment live. Teraz będziemy strzelać. Give me what you alone can give, a kiss to build a dream on. When I'm alone. No to my po epickiej walce laserowej znaleźliśmy teraz panią naukowiec, która nie jest w najlepszym stanie, jak widzieliście. No ale właśnie, i kto wygrał? 1-1 było. 1-1. No, ale pani naukowiec nie jest w dobrym stanie. A No my tak średnim. musimy teraz? Znaleźć klucz do tej skrzynki, co sam ktoś ma, a poleży. I tutaj, gdzie był X, nie było klucza. Podpowiedź. Ej, tak, tu się świeci. Tu działamy. Jest pałeczka. Jest Mikołaj. glowik, faktycznie, no. No, był tam wsadzony. Okej, no to działamy. I'm tickled pink that things are rosy and skies are blue once again. Let the bygones go bye-bye. No more will I sigh or cry. Do-do-do-do-do. I'm tickled pink, the moon is yellow, and I'm your fellow tonight. Teraz dzieciaczki nam pomagają, nie? No, do bazy. Co one robią? Ale miała być 4 sygnały. To mnie jeszcze mówić od skażenia? Co on mówi? O co ci chodzi? Nie będzie wołać. Co? Jajco, ha, ha. Sygnał? No to jest... The month of May. I'm tickled pink that things are rosy and skies are blue once again. Idziemy do poławiacza radioaktywnych pereł. Co dupę? Dupę sobie zbiłeś na laserze? Tak, boli mnie. No to teraz jeszcze nie wejdź do wody. Pani powiedziała, że jak wejdziesz do wody, to ci kikuty same zostaną. No i tam od razu. I'm tickled pink, the moon is yellow, and I'm your fellow tonight. No i właśnie pozyskaliśmy te perły z piasku. Piotrek, wiem, gadam do siebie. No i później pani czarownica dała nam oprócz bimberku
poradę. No i teraz trafiliśmy właśnie tutaj do Kasandry, która przewiduje przyszłość. No i właśnie dzieci teraz próbują rozwikłać zagadkę związaną z wagą. A ja zamiast im pomóc, to stoję i ględzę do siebie. It's so good for you, let's go sunning, neath the sky of blue, greet the sun, every morn, feel it's free and... Mamy mapę, którą wam pokażę i możemy iść do bazy. Nie patrz się na mnie tak, bo mi się to podoba, bo cała ta impreza w ogóle została sfinansowana dzięki funduszom norweskim i to są najlepiej po prostu spożytkowane fundusze norweskie ever, jakie widziałam w życiu. Happiness to everyone, so let's go sunning. Znaleźliśmy apteczkę. To jest ważne i chyba koniec gry, nie? To był... z Ekwadora 2000. Wszyscy i tak zginiemy. Let's go native, sun your cares away, be creative, learn to live and play, pretty flowers need the sun, this applies to everyone, life's worth living, when nature's giving, happiness to everyone, so let's... No, my kończymy dzień sobie w Rybniczku, już się zdążyło ściemnić, a ja się pozbyłam części tego ciężkiego rynsztunku. Było super, naprawdę fenomenalne zagospodarowanie przestrzeni miejskiej, bardzo fajna gra w przepięknym miejscu. No, także ja się idę cieszyć dalej wieczorem, a z wami się widzę następnym razem. Back home. The trees are the sappiest, the days are the nappiest, the dogs are the yappiest.